Aprangsi Karbi Christian group amen pen pining suri hinira ingkore si asengkan Christmas kadom na tum kadoi pansame pipa jelo kadom isi berita kemi na tum aphan ke pachini liye lapu hanlo Karbi Christian group pen patir pi pontusi pining asengkan aphan online pen Christmas alun jir la pen Christmas hirjir ka chapate puthon na tum aphan apor imputulo na sina tum ning ke hang koting jir tum ke na tum padare pin pen phai thom cap November aprang na tum video ni tum aphan GPAY aphan sina tum aphan pachini lo lapen ni phai isi December lo putang pen tum Karbi Christian group YouTube channel lo ke upload pon ji aphan tum apor ani hot pontang lo asana tum padare pen pen tum committee ari deng na tum mithang alun video kentang na tum nakpali ji aphan sina tum aphan pachini lo lapen nong e bang ke akecheng sia nong e la ke 5000 lapen second nong e la ke 3000 lapen third nong e bang ke 1500 lapen consolation ba thom aphan 500 itu piponji lapen arona tang lapusan halo ladak ni tum arta bang ni tum akithak panave akibi lapen akithe tum same chapate lo lapen nana tum video quality bang 360p nangji lapen thu nana tum video kena bang landscape board mate nana tum mobile camera bang lapson arpan pen si enangji nana tum kadoi pasame pachini lo lapen kilun longji age luna tum mangi 4 minutes without track nana tum track use long le lapen hirjir system e 4 to 5 minutes among sina tum hirong chatpo lapen kangsa je rona bangke lapson halo YouTube long pen nana tum ki share likes comment pen 40% lang pon po la pen 60% man ken atum judge atum pen sin atum phan lang pon po la pen atum phan kang sai dun ji atum lun ka chapate lo man kang sai dun ji atum la ke sar aterom la pen sar methiu rong pi atum men sin atum phan ing sai pon po hirjir ka chapate long kang sai dun ji atum la ke thare long bior terang la pen thare David Rongchehon atum si ing sai pon po asila bangso ka chapate a result ke paklang ji la ke December 20 ni phaing koi matijong ni phaing koi sina tum ka chapate result bang kena tum paklang pon po